the way forward amid all the storms wey wuna don visit am as we dey sail across this particular Mediterranean Sea. Ambazonians, make wuna share, make the message go farther afield. I go give wuna 5 minutes as I dey greet people wey dem dey for comments section. I know people dey for ground zero, dem dey always complain about data, say dem no get data for watch TV. Na why that we don put out the radio station and all our videos, e dey always go as well on radio station. Some people dem don dey ask me, "Ivo, wusai the frequency dey?" This week we go put out the frequency for ground zero. We don dey do some little bit of testings. I go show wuna some videos wey we don dey do testings for ground zero. We don dey do a couple of testings dem, and I go encourage everybody for keep on glued to the Ambazonia Defense Forces, the Ambazonia way forward, the Ambazonia revolution, as we dey try as much as possible for put everything on deck. Make I greet a couple of people wey dem dey for cabin today, wey dem go dey cruise with we. Amba Stanley, I greet you. Ambe Stanley, I dey see you, especially for here. I dey see Uru Walters. Uru Walters, I greet you. I dey see you, Uru Walters. Frank Go watching. Thank you very much, our boss Frank, who is in Canada. Carol Agwetang, thank you very much, Mami Carol. I see there your donation wey you make am. I want also make a special salute to Carol Agwetang, wey dey for Bonn for Germany. E dey make sure say make the revolution waka for before with a little sacrifice wey e dey do am. Nzie Neba, I thank you very much, Nzie Neba. Wuna dey see we for TV here, TV dey shine pass CRTV. Chumba, hey, na which kind name dey say? Nchengba Armstrong. Okay, say Mimi is right. There is no lie about what she said. No problem. I no go block you now, but I go discuss with you why e dey fake. Leonga Martin Monono, please block for comment section. I no want see any La Republic person. I prefer one person watch me and we sail with the revolution than a bundle of clowns watching me and faking comments in the comment section. I will tell you why the so-called fake Bamileke Eton journalist is very, very unprofessional and wrong. I will show you why on this edition of Rebel TV. So mark your comments. Mujoko Menyoli, I thank you very much. Sylvester Penn, I greet you. That's from Pinyin. He say, "Rebel, fake pastors will never succeed." Of course, fake pastors will never succeed. Dobgima Elvis, I greet you, Mr. Dobgima Elvis. He says he is ready for the day. Wonderful. GM Ngambeta, I greet you, GM Ngambeta. Ayaba Sisiku Sako. Yes, my name Ayaba Sisiku Sako. Ah, these people don kill my own names for the revolution. Ayaba Sisiku Sako, I salute you. Leonga, please make sure you're blocking on the comment section. I don give you the authority for block. If you no block me, I go block you, Leonga. I no dey here for dey waste people their time. And I no go sacrifice my hours wey I dey work for come shidon for Rebel TV here, or my hours wey I get to study, or my hours wey I get to prepare my course note for teach data analyst, for come shidon for comment section here, dey hear nonsense, say talks dem from people wey na miscreants. Wayne Austin, I greet you, Wayne Austin. I dey see a lot of them. Jackie Njenji, I greet you, Jackie Njenji. Mercy Kwa, Mama Mercy, thank you very much for watching, always being present. I dey see everybody wey dey for comment section. Desmond Tutu Eze, I want greet you and the rest, all dem. Wuna make sure say wuna share the message, make e go farther afield. Grandma Sally, special salute. As you dey for Maryland dey, we make sure say we visit you, even though corona outbreak for dey. I no fit drive come Maryland because dem go quarantine me. Shey Kavi Wo Milim, that is my direct boss. Wuna sabi the organogram for inside the ADF. We get Benedict Kwa, wey yi woman na Mama Mercy, wey dey always make sure say give my fish. I dey always chop my fish time I go visit, sleep for their house. The person wey e dey support Benedict Kwa, dem call am Shey Kavi Wo Milim. Na yi be the national deputy in charge of defense. Then me and Capo, we fall under yi. So me, I be in charge of Atlantic, Capo be in charge of the other side. So wuna understand the organogram. So some kind consultations I get to take am with Shey Kavi wey don visit Ground Zero constantly. Last month again, e be dey for Ground One for supply guns dem. And wuna see guns dem wey dem enter, 87 guns dem wey dem don enter, with about 27 cache for bullets, 7.62 millimeters. All that thanks to Shey Kavi Wo Milim, wey dey make sure say the revolution dey waka for before, for before. I greet everybody wey dey watch. Already done, shared 50 times. Thank you very much. Keep sharing, Chair Rene. Chair Rene, I salute you. Someone says, "Block Samson and Gideon watching with fake profiles." Of course, Lyonga Martin yi hand dey for block section. So if na me, you abi ghost, I go only shidon for one corner, just dey watch, than say make I comment, make dem block me. I better just shidon dey observe. Well, no man no be force you make be ghost, but the ghost no dey ever appear for place wey humans dem dey appear, unless you want am make dem cast you out in the name of Jesus Christ of Nazareth. And this pastor dem too wey dey talk say dem dey deliver. Pastors dey wait make people dem recover from corona sickness before dem come cure dem. Pastors, na wuna time this for go for China for go cure people wey dem dey sick, because I hear say wuna dey so wuna get power for cure people. All man dey die corona. Corona don enter for Bamenda now, so I dey beg pastors, please, pastors, na time this I wan see that wuna powers. Wuna go cure am. Wuna no dey wait make people dem well for corona before wuna come cure their sick. No, wuna go cure dem now, so that make dem well and then dem give wuna praises to the Lord Almighty Jesus Christ of Nazareth. Someone says, "Sarcoronavirus is the new virus in Ambazonia." Of course, sarcoronavirus is the new virus in Ambazonia. I go greet everybody. I think everybody dey share. I hope say everybody don share the message. Wuna share, wuna keep sharing. Na only the sharing, the sharing, and the black legs shall regret. Share and share the message. Make e go farther afield, Ambazonians. Mama Amabo Cecilia, thank you very much for the great job wey you dey do am. Mama Amabo Cecilia, always very, very steadfast with her activities, rather. She's a woman of high communications and political eclogite, sagacity and power. I want thank you, Mama Amabo, as I dey see you for here. Nollywood Fletcher. Thank you very much, Nollywood Fletcher, a very ardent ADF supporter. I dey see all of dem. Make I greet my fans, because if I no greet my fans, make I greet na who? Make I dey greet my fan base. Fonjo, I thank you very much, Fonjo, for watching. Noel Fon, I greet every, all man want am make I call yi name. Eish, Ambazonia. Na why wuna like am for enter government, pastors interim government. Any man wan be recognized. I wan be county head. The other one wey dem call am Ochiba Nelson, Giman. I be very sorry for talk am. Only the way the first talk, you hear ask the person wey don stay for America for 18 years. Wuna know say that one na IG dey so, that one interim president, when dem call am say, na me I be a UN. My name na UN. Ochiba Nelson. I wan tell wuna say, that one na president wey dem call am say this one. Na that Sisiku for prison, so na yi dey spoil this struggle. That Sisiku for prison, no, I dey tell wuna say na fake. That Sisiku for prison, I dey tell wuna say na only one president dey for this revolution. And that revolution dey so na only Sako yi come. I dey tell wuna say, hi, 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 hi. I never see people dem wey dem comot for Ngi wey dem get accent. Na only that one comot for accent, wey comot accent. Even my pikin wey na Ngi, e no get accent. At least e dey even call me, "Daddy, can we go to the mall?" We dey take am go mall. "Daddy, can I want to eat hamburger?" We dey take am go. But this one yi own, person stay for 18 years for America, e dey still talk like typical man wey comot for inside village. In fact, it is spoil, it is finish. Anyway, Nanga Brunhilda say yi never hear. Mama Brunhilda, no vex. Calm down your temperature. I don come back. Some people dey tell me say Taipon like am for make am make dem laugh. My role na for make am wuna laugh, make wuna get revolutionary orgasm. If I no stimulate wuna clitoris, wetin go stimulate am? I get to stimulate the Ambazonia clitoris. Uru Walters, thank you very much. Atikele Kole, thank you very much. Chip Chia, cabin crew ready for departure. I think the program today be very pregnant, and I wan discuss, and I go start by thanking some person for ground zero wey be send me some particular photo I wan show wuna for here. If wuna look this photo very keenly, wuna go see am say na my own, na my face wey e dey send am for me. Actually, e be dey listen me for ground zero for Ambazonia Radio. Then e talk say make e watch me simultaneously for TV. E see me, wuna sabi that day wey I appear for radio and TV. And e dey for ground zero. So I blur yi face for protect yi identity. And e just send am for me one time, say, "Tapang Ivo, I dey watch you from ground zero." And I wan thank you very much. And wuna dey see the impact for thing wey we dey do am. The people dem for ground zero, dem dey actually follow. Na why that sometimes I dey always speak na in Pidgin, make dem really hear the message. Wuna dey see the photo, wuna dey see my photo for on top yi flat, whether na iPad or na iPhone or na wetin, those Chinese gadgets. Wuna dey see am for there, e dey for inside market for lockdown. E dey show and supervise say lockdown dey happen. E dey show my face, e dey show everything. E really be happy. E talk say, "Tapang Ivo, thank you, Papa." I wan tell you say, na Papa, I wan tell you say, Papa, thank you very much as well. As e don put the headphone, e dey hear me, e dey follow the instructions wey we dey give yi for ground zero. I no know how I fit be sincerely grateful than this for take time for thank you, say, Papa, no worry, God go bless you. Small time, the revolution go be over. You go be free. I wan take time for thank that particular papa. For begin am for today, we must enter chapter for Njinga Man. Chapter 1, no make error. Chapter 2, Erreur for Mbutuku na ndame for those. Chapter 3, Overdone na Mbut. And chapter 4, wuna regarder. Mimi Mefo, I think I will start this edition by speaking in probably English. I would like to address this so-called journalist called Mimi Mefo. It is important and it is imperative that we address these issues. It is better we strike the iron when it is hot than to strike it when it is cold. I am very keen on the participation of every single Ambazonian in this revolution. I am very keen on the participation of so-called journalists in a war-torn, bloody, divisive conflict like that of Ambazonia without any empathy, nor understanding. Mimi Mefo practices what we call war journalism. There are four kinds of journalism: attachment journalism, bystander journalism, war journalism, and peace journalism. Let me describe and let me explain. Attachment journalism is when you stand and you watch on one side while reporting. It is always called embedded journalism. While being embedded in a particular camp and you're reporting on the other side and giving negative news. That is not what Mimi Mefo practices. She practices what we call war journalism. War journalism is when you are paid to tell who is winning and who is losing. CNN's Amampo reports that. She practices not only war journalism, I would say attachment journalism, but she doesn't practice bystander journalism. When you just sit, you're not reporting about it. You just sit and you're letting all of them fight. You focus on something else. There is peace journalism. If truly you are a journalist in this revolution, you would practice peace journalism, where you report on both sides, you report with empathy and understanding, you give every single conflicting party a voice, and you allow them to transition themselves into what we call positive peace by Johan Galtung of Oslo University. I have written scholarly articles on those, and some of you may want to Google my research paper and read more on positive peace and negative peace. What happened in Cameroon before this revolution was what we call negative peace. Negative peace is when you don't have conflict on both sides, but you have a lot of mistrust or distrust. You have a lot of tension that has not yet exploded. You don't have communications on both sides. You don't have integration. That is a perfect example of a negative peace. It is worse than positive peace because whenever a conflict erupts out of negative peace, it lasts for several decades before being solved, because people are what we call expressing their griefs. People are having grievance. And that is the example of Cameroon and neighboring Ambazonia before 2016. Now we have exploded. Even Nagy Tibor, who described Ambazonia as the worst conflict he has ever seen throughout his career, and he says there is literally no solution to the Ambazonia conflict. That is a perfect example of what I call negative peace. And then you have journalists who are not only engineering hate, division, and rancor, like this Eton Bamileke lady called Mimi Mefo. She goes ahead to report stories without representing the views on both sides. I still remain the spokesperson of the Ambazonia Defense Forces. I am unequivocally the spokesperson of the Ambazonia Defense Forces. And Cecilia Mabo is the spokesperson of the AGovC. And if you call yourself a journalist of international repute, I put that in quotes because whatever she writes is substandard journalese. If you call yourself you are, let's put it on a base platform, a journalist, you should practice three things: objectivity, balance, and accuracy. You sit from Bonn, Germany, and you write about events happening in Kugwe without representing the voice of the ADF that you accuse has burnt houses in Kugwe. Besides, you co-author an article alone. That means there is no author. In fact, e author that article alone. And you pass it out for the truth, sitting from Germany. Not only that, but you pass it out for the truth without representing the spokesperson of the Ambazonia Defense Forces views or opinion about whatever you are accusing an institution like that of the Ambazonia Defense Forces. Not only that, you sit what we call armchair journalism, sitting and typing from the keyboard, pushing out nonsense to the public. A public that is already divisive, a public that is already angry with some of your useless, nonsensical write-up. And you pass it out for your so-called truth to enable the regime that has been in power for 37 years or even more than half a century, inflicting pain on the people of Ambazonia, to enable the pastor's interim government that has inflicted pain on not only the ADF and the people of Ambazonia, but those that have been incarcerated as the leaders of Ambazonia, Sisiku Ayuk Tabe and the 10 others. When you practice such a journalism, I would like to trace your origin. This lady you see on the side of the screen is born of a Bamileke father and an Eton woman. She has no origin and she has no trace to Ambazonia. She is completely a La République. And once a La République, always a La République. It is by mere chance, mere happenstance, that she studied English, like some Bulus would always send their kids to Ambazonia to study some English. And yet, after 14 years of studying English, she can still not write a single sentence without making errors. She doesn't understand the basic tenets of journalism. Objectivity, she is not objective. She writes, insinuates, instigates hates, division, rancor. Balance, she is not balanced. She writes on one party, forgetting the representative voice of the other party. And she's not accurate. She sits from Germany, spews out nonsense from her armchair, practicing armchair journalism, and thinks people like us will sit quiet. I will not sit quiet. Not when I'm still with the ADF. And by the way, I am an activist before becoming an ADF member. I will never sit quiet in the face and in the wake of unprofessionalism in a profession that I cherish to the core of my bones. Before being a propaganda activist, I'll be honest, I was a journalist, and I can still be a journalist. And once a journalist, always a journalist. I don't criticize for criticizing sake. I criticize when people rubbish the integrity of the profession that I cherish to the core of my heart. I have been a journalist reporting for CNN when Mimi Mefo was still in a journalism school. I reported, I have more than 100 articles and a personal blog on CNN website. Go check it out. I was the first CNN correspondent for Cameroon. Not only that, I have reported for the BBC on radio for at least 3 years, reporting consistently on events in Cameroon, Central African Republic, Chad, and Nigeria. I have won several international awards, including that of the African Union that I collected in Addis Ababa, and Deutsche Welle, where Mimi Mefo works. I was in Bonn in 2014 to collect that award offered by the Deutsche Welle at the Global Media Forum in June 2014. So when you take a profession like that of journalism, drag it and twist it in the people's face or the people's faces and flag it on the international media, I weep who trained you as a journalist. If we are to rule or govern this particular Ambazonia Defense Force as an institution, we have to check who are those internal enablers who want to bring division, hate, rancor, and all kinds of divisive speeches. I will pull up the article that she wrote. I will flag them or that particular article in your faces and let you judge for yourself if truly this lady on the side of your screen, born of a Bamileke and an Eton, if truly she practices journalism based on objectivity, balance and accuracy. Let me share my screen with you. Permit me to share my screen with you, Ambazonia. Oh, let's see. Let me share my screen with you. I'm trying to pull that up. Let's see, 1 second, downloads. All right, here we go. Okay, here we go. It's opening. Ambazonians, make wuna watch wuna screen and make wuna see exactly thing wey I dey try for describe here. Let's go this way. Okay. Wuna watch wuna screen and then wuna see thing wey I try for describe here. I hope everybody dey see my screen. Na thing this wey Mimi Mefo e write am, and I go pull am up, I go try for zoom am out, make e show exactly clearly the way I want am make e show. Wuna bear with me for 1 second. Na thing that wey Mimi Mefo e write am. Mimi Mefo write am say the ADF wreaks havoc in Krugwe after falling out with locals. The ADF wreaks havoc in Krugwe after falling out with locals. E no even put full stop. Bamileke girl, wonderful journalist. E no put full stop. And she calls herself an English reporter working for Deutsche Welle. Deutsche Welle should be ashamed of what you write in the name of English, massacring English. She continues, ADF fighters had set up a camp. Do they set up camps, or do they establish camps, or do they build camps? That remains for your English teacher to correct you on what you mean had set up a camp in the village under the commander, hear thing wey write am, under the commander of the late general. How can you say under the commander of the late general? I don't understand what that means in English language. That is completely ludicrous. Under the commander of the late general. Hear thing wey Bamileke girl, Eton Francophones, massacring English language and claiming to be reporting for Ambazonia. And she will never call the word Ambazonia, by the way. Under the commander of the late general, Mimi Mefo is told. When you put late General Ivo, put comma before you write Mimi Mefo is told. And when you put is told, you put full stop. I dey try to correct you according to the journalistic tenets. So when you write under the commander, wey na fake, right? Just simply say under the command of late General Ivo, or whatever you want to describe, or just say the command or the commander of something, not the commander of late General Ivo. What kind of nonsense English is that? And when you put General Ivo, you put a comma, then you say Mimi Mefo is told, full stop. It's not a comma after the told. And then you put capital letter, but. But has to start with the capital letter. But have been constituting a nuisance. How can you constitute a nuisance? I mean, like, what kind of language is that? Is that what they taught you in Lycée Bilingue de Essos? Is that what they taught you in Lycée Bilingue de Essos? Or Lycée Bilingue de whatever they call Mbouda? Is that what your teacher taught you in English? She writes, constituting a nuisance after his death. Okay, wonderful, wonder shall never end. I dey hear English. Wuna wait, ma just correct this English for me. And like, wuna just hold on. Following the dismantling of their camp, how can you say dismantling of their camp? You have to decommission a camp. You don't dismantle a camp. You decommission a camp. Camps have been decommissioned. Dem no dey teach you that one. You know, I mean, like, you say you're a journalist. Go download what they call AP style standard of writing an article. AP style, Associated Press. They have a style of writing. Learn how to write. After 14 years, you comot school, you no fit write any nonsense. You no fit write any better thing. Ma just correct their English before I go into the real matters. Wuna bear with me 1 second. Because when you want to attack the ADF, the ADF is an institution. And we'll correct things that, because we are fighting for a true representation of Ambazonia in English language. We will not unteach our kids English. Make I just continue. Following the dismantling of their camp, these guys here, if you want to quote somebody, e write, "These guys have been terrorizing the village," and then no full stop. Where is the ended quote? Open and ended quote. Where is it? Open the quote and you close it. You no even close am. You no even put full stop. And that full stop get to come inside the quote according to the AP style standard. No put full stop outside the quote. But e no even put full stop. E forget to put full stop, e put three dots. What is the meaning of three dots? And that three dots, say you want put three dots, e must come immediately after the word "village." But you put space before you put three dots. Make I continue for this correction, please. "They have taken a vow to kill everybody in my village." Is it another quote or a continuation of the same quote? If it's the same continuation of the quote, then why not you put all in quotes? They have another second quote. Then where is the open and close quotation marks? And then here, because hear how somebody start a sentence. Dem no teach you for Lycée Bilingue de Essos say you never start a sentence with "because." Because why? Dem no teach you? And even you want start a sentence with "because," it must be a paragraph. Don't you know that? Make I teach you English. Don't you know that if you want start a sentence with "because," let it be a paragraph, if truly you want to use "because"? And it's not advisable to use "because." That is a conditional clause. Dem no teach you, or Fontem Diba no teach you 101? Anyway, make I continue. "Because we have refused them to stay here." Another source here. Here, when you put "here," you put a comma before the ended quotes. She puts no comma. Even after the ended quote, she did not put any comma. Here, "because another source in the village confirms." Who is the source? As a journalist, you sit from Germany, you're reporting anonymous sources. That is how you spew hate. Because anyone can write this gibberish and push it out there and people fighting and killing themselves. "We've tried enough and we've done our utmost best to make people stay safe in Krugwe. But you are pushing out ludicrous, preposterous statements so that people can pick up arms and fight and kill themselves." Is that right as a journalist working for Deutsche Welle? Because you think we have not opened our eyes to this nonsense that you spew out in the name of hate? Here, even if you want end the quote, put full stop or put comma. "Another source in the village confirms." Another source. Where is the source? What is the name of the source? You no even cite am. This one na just small corrections wey I get there. Village details below. And then it comes to the question, even after writing all this nonsense above, is it objective? No. What is your objective of writing this particular article? Is it balanced? You don't cite sources. You cite anonymous sources, meaning it's fake news. You go on to protect whatever you call the source without citing the ADF forces. You have to balance it with the ADF or even the AGovC. Don't you have my number? Don't you know how to reach me? If truly you're a journalist, you have to reach out to me. Without fear nor favor, you have to reach out to me. And if I deny to respond, you have to say, "I reached out to the spokesperson of the Ambazonia Defense Forces and he denied to respond." That is what an objective journalist writes. But you go out to spew nonsense and you think that the people will eat it, swallow it. A fake journalist called Mimi Mefo. Ambazonians, there are three things that govern the tenets of journalism: objectivity, balance, and accuracy. This lady practices La République journalism. I don't know who taught her journalism. I don't know exactly. I mean, like, literally, you live as a journalist because you feed as a journalist and you cannot write simple English. Is it in French that you can write? If you want to write in French, write in French. Écris à votre langue. Don't come and massacre our English language and think that we'll sit and close our eyes to it because it's a revolution. Tapang no go close yi eye. I will handle you till the day you sit up. Because I know you work for La République du Cameroun. Ambazonians, make I leave this girl for now. Make I just enter better chapter for talk other things dem wey dey worry me for this revolution. You're welcome on board Rebel TV. And Rebel TV takes no sides. When you dey deal with Tapang Ivo, be very careful. I don always tell you, Mimi Mefo. I no know whether I go sing am how many million times. Make I tell wuna one thing wey wuna get to be very clear. No be everybody wey call Ambazonia na Ambazonia. This lady, we fought for her release. She was not an Ambazonian before we fought for her release. We fight for human rights. And we fight for democracy. We don't institute hate on ground zero. We protect all our civilians. We will never go out to burn houses. We will not burn villages. We will not burn thermal plants. We don't burn civilian properties. We don't loot. We don't steal. We don't. Our ADF code of conduct clearly stipulates that we should respect and invoke the responsibility to protect all civilians. And if you are a journalist, I have been interviewed several times on CNN, on BBC, on Voice of America, a couple of them, Reuters News Agency. All of them contacted me without being an Ambazonian. The journalist contacted me. So why would you, a so-called Cameroonian or Ambazonian, as you want to describe, not contact Tapang Ivo to balance the story? Whatever you write out there, don't you think has far-reaching implications? And you're not writing as Mbembefor. We tag you to the Deutsche Welle. You're writing as Deutsche Welle. It should be a disgrace. Do you know the number of people who follow you? Not even Ambazonians, but those who are looking up to you for news. The next tomorrow we'll see maybe international media stating, according to Mimi Mefo, the ADF burns villages. What fake news is this? I have to come out in public and say this in public, deny these so-called allegations, rubbish this kind of journalism, because the media tomorrow, without my voice, they will report on one side. So let the media pick up my own side of the story. We are running a revolution that could lead so many people to the ICC without them knowing. People could be investigated for simple things like this if not spoken in public. The lives of our leaders are at stake. We cannot be running an institution and you think that you can write any kind of nonsense against the institution. It will not work. That is why Donald Trump keeps criticizing the fake media. Because without his words against the media, it will be taken as the truth. If you are born of a Francophone parent, stay in Francophone, report Francophone news. Go and report about Kamto, who has denied to fight for his people, denied to give guns. Go and report about Kamto. Don't come to Ambazonia and spew division and hate. Are you from Krukwe? Do you even know where Batibo is? If not that you were lucky to study in University of Buea because of this your fake French that you guys went to manipulate the institutions of Buea to fix your way into University of Buea. Where could you have studied? In Ngoa-Ekelle? After leaving from Lycée Essos? Wuna dey make am make my anger dey rise for this revolution. I dey tell wuna, I no dey fear nobody face. Because me, I fight for your release and I fight for human rights. But don't rubbish the integrity of my institution. If Sako e come here, because all what she does is she reports positively against Sako and reports negatively against the ADF. Because La République du Cameroun wants to push up Sako because Sako is very, very weak. So they want to counteract the stronger ADF. They want the weaker solution to pull the stronger one. Plasmolysis. It will not work in this revolution when Tapang Ivo is alive. We understand all of these gimmicks, these games. Do you take us for fools? Make wuna respect wuna self for this revolution before I manke man respect. Only the way the person feel right. Your boyfriend sef na francophone. So what do you expect? Your boyfriend, I no wan go personal, but your boyfriend na francophone. What do you expect? Just like Sako yi girlfriend na Bulu. You, your own, all sides na francophone. Your papa francophone, mami francophone, brother francophone, sister francophone. Do you think that they want you to be Ambazonia? No. We know these games. We know these games. Boyfriend, francophone. Dem enter you, comot francophone. We know these things. So don't pretend. If you don take money for back, chop your own shidon quiet. No write about the ADF because make I tell you that every day you write about the ADF, me, I dey come against you. And I come point out errors. In fact, I go make am a responsibility. Any article I put am out, make dem see exactly the kind of journalist. Go hire English translator. Or go hire writer, make e come write for your Facebook page, for your Facebook. I no want to see nonsense in the name of journal, in the name of English. Because e dey disgrace we, the Anglophones. E dey tell we say make we go belong to La République, better study their French language. If person no tell you this thing, make I tell you. I dey tell you straight up. And I no dey fear. And you know that I no dey fear. The first day wey dem sue Tapang for court for inside America, the first person for report am na Mimi Mefo. 2019 December. 2018 or 17 December, 18 December. This lady, whom just barely 2 months after I fought for her release, We Ambazonians fought for her release, changed our profile pictures for her release when she was not an Ambazonian. 2 weeks later, she started carrying my name. "Oh, Tapang Ivo has been sued in the United States. She will go to jail. He will go to jail." This is Tapang Ivo today. Don go to jail. I went, I win case, you no fit even report am. Enabler in chief. So one day we go start give wuna na ENI, enabler in chief. We know all of these gimmicks. Once a Francophone, always a Francophone. Yeah, brother Sako. Sako comot for talk how wey yi country head for La République going to give report. You 2 days after, because you want to come and bring down the ADF, you come and, I will expose all of this nonsense in public. I don't care how many people watch me. I don't care how many people follow me. But I care what I say to the media because the media clearly follows me. And it is important, it is imperative that I expose all of this nonsense. Ambazonians, wuna permit me, wuna be sorry say I be emotional. I'm emotional about this because on several occasions we've reported and we've clearly stated to the people of Ambazonia, the ADF has a code of conduct. We don't attack others. You saw us pulling out from Bui. After we pulled back from Bui, stayed at home in Bui, the Bui warriors have been on a rampage, burning houses, killing civilians, attacking this, going to Oku to attack the intelligence forces. But if the ADF was present with his face, everyone could have been blaming the ADF. We are not in Krugwe. We pulled back from Krugwe. We have our camps in the outskirts of Krugwe. No one gets in, no one gets out. We are not among civilian population. How dare you sit from Germany to come and say, "Oh, the ADF attacked and burnt houses in..." You're not ashamed? Who told you? Even the local chiefs, the local chief himself, interviewed by Capo Daniel, said the ADF is not present anywhere. So who gave you that information if not you? I mean, you work for La République. You were the first to report about Chacha who died. And La République killed Chacha. You were the first to report about it. Everyone was like, "No, Chacha never die." You were the first to say Chacha is dead at 2 a.m. in the morning. Who gave you that information, if not of La République? This girl is an... I'm telling you the truth. Everything I say, you will know the truth after 2 years from now. You may want to argue with me, I don't mind. Everything I've said in this revolution has come to pass, and the truth has been exposed. Ambazonians, be very wary of this lady. Be very wary about her activities. Be very, very wary of this lady. If you want to mess up yourself, keep following that nonsense page. She has all the insider information from La République. The only thing she has never succeeded to have is inside information from the ADF. Because we don't let information just leak out. She has never had any information from the ADF. Never. Never. Anything she writes about ADF is always about speculation. But anything she writes about the enemy camp is always the truth. Because she lives in La République, La République agents work with her. The military considers her as the porte-parole in French, her spokesperson, their spokesperson. Be very wary of these things. This is a revolution. And this shall be a revolution. If we don't address these things, believe me, in the next 2 years, you will hear the ADF has been sanctioned by the ICC and there is investigation as to the massacre that happened in 2020, March or April. Whereas there has been no massacre because of the false news, fake information. It's still the same fake information, the false news that misled the US into Iraq, thinking that there were weapons of mass destructions or mass destruction built by Saddam Hussein, late Saddam Hussein. It was false news that led the US into Iraq and Afghanistan. And now the world is in trouble because of that particular invasion in 2001. We will not allow false news, fake news, to bring down lives in Ambazonia. It will not happen. And it shall never happen. And you say you report for Deutsche Welle. That's very shameful. I tell you, just focus on Kamto. Kamto don deny for be president for Ambazonia, for La République. Kamto don talk say e no wan fight. All yi own na letters. Go and write about Kamto. Try to put him, hold power to account, because that's how I define journalism. Journalism is all about holding power to account. Go and hold power to account. Hold Kamto for yi kanas. Ask yi why yi no wan fight. When you are dealing with a military regime, Frank Biya is already your president. You are enabling all of those things. And you comot Bamileke, Kamto comot Bamileke. You no fit even hold your president, but you wan talk about Ambazonia. That is what we owners of journalism call Afghanistanism. Not reporting your own local news, but reporting what is happening far away. That is the term in journalism called Afghanistanism. Let me teach you this. Go and Google it. Go and read it. Go and read the term Afghanistanism. When a journalist decides to report some foreign news but fails to report what is happening in our own homeland or his own homeland, you practice Afghanistanism. What is the interest of Ambazonia to you? You are not an Ambazonian. Your mami no comot Ambazonia, papa no comot Ambazonia. Everything you report about Ambazonia are things that divide people. This your news alone, let me tell you, Mimi Mefo, this particular news would make people in Nkukwei to start killing ADF forces or ADF members, killing their families. You don't know that? This particular useless write-up of yours can provoke situations that could turn out to be an ethnic cleansing in Nkukwei. You don't know that? What is the social responsibility theory that you studied? Where is the social responsibility of the media? Where is the social responsibility of your so-called Mimi Mefo News? Because you think Ambazonian lives don't matter. Make I leave this useless girl enter for better things, Ambazonians. This revolution no be a walk in the park, as I don talk. I go open lines for people dem for call, make their contributions heard. I go open lines because I be transparent. I always want all parties dem for represent their voices. I no want situation wey dem go talk say, "Oh, Ivo, you are not giving us the opportunity to speak." No. The opportunity is available for everybody to speak. I dey find out the number so we put am for screen. What's that number dey sef? What's that number? I dey find out the number put am for screen here. And that is the phone number. Where is that phone number? Here we go. Okay. Ambazonians, if you want call me, you get number for screen here. Donations as well dey go on. So you want call me, you get number for screen. I want also take time for thank all of those wey dem don dey donate. Na number that for screen, call na only for WhatsApp. Only WhatsApp only. I go accept na only WhatsApp. No direct lines, only WhatsApp. You want call me, call na only for WhatsApp. Only for WhatsApp. Na number that for call. Ambazonians, I want gladly announce say as we dey speak, as of today, we don raise close to $200,000 in the space of less than 1 month. We don get consistent donors wey dem don visit the TTOF website. That is the TTOF website. Wuna don see the TTOF website. People dem dey wey dey consistently go for TTOF site, go for website, go make their monthly contribution. And their monthly contribution, I don't know how to thank them, but I think that is the way forward. So many millions, if not thousands of Ambazonians dem dey go the website and dem dey make their contribution. So please, at every time you go go this website, you just Google ttof.net, you sign up for your monthly contribution, make we take am we liberate our homeland. Secondly, we don get jealousy people wey dem dey enter, try for report we for Cash App. Cash App send we message say dem no fit block we because dem don clearly see am say we be na humanitarian people dem. And I want take time for thank Cash App for allowing us to run the fundraiser. Thirdly, we don get people dem wey dey try way for see how wey dem fit bring down the Ambazonia TTOF by going on their fake Facebook pages to go and write negative things about the TTOF. TTOF na the only particular liberation fund drive wey go render Ambazonia completely free. The TTOF na people dem wey dey get credibility like the ADF, the AGovC, wey dem dey run am. And all the money wey dey raise am, e dey go down and only down for ground zero for go liberate our homeland. The third thing wey I go like I go play am today, I go just like I go end with some audio. Wey that audio, e comot na for person wey e comot for inside Sako camp. And that particular audio, if I no play that audio, I no think say I go be happy. Make I play this audio, wuna take wuna time for listen this particular audio wey I wan play am. Na Sako yi person, yi soldiers, dem dey confess and dem dey talk. week no fit pass wey Field Marshal no kill 300, 500. And then why La République soldier dem still dey alive? Why dem still dey? Which one gun dey don harvest am for dem? One gun no dey, but you know say don kill 500. How you don know say don kill 500? Massa, make those people grab o. Make dem grab. Because if someone ever talk that nonsense, na for me. Me na yi so. I go start dey find na yi family too, make e touch yi pain, make e touch yi heart. Na wetin I fit talk. Yeah, house, good morning for everybody for house. E be a long time I never give no voice inside the house because of the way things dem dey go. Yes, I don hear the government, e don talk say La République people, e know about our fighters. Dem dey for Bui. Yes, dem fit know whether dem be alive or not alive. All dem, dem be of late. Dem don kill all dem and their grave dey. Oh. Hello? Hello? Yes, go on, please. Yeah. Na Reve, na Reve. Me, I wan talk say this Mimi Mufo girl, let's forget about it, because if you look yi post dem sometime, there is a lot of English error. And if you wan look today for morning, be the first person to post say Mukete don die. And that way, when you go to detail, you see am say many people dem don post say Mukete never die. So we for look some of the thing dem e dey talk. Correct. I completely agree with you. Anybody wey wan follow you, that one na yi business. Make I continue to play some audio for you. I'll call you back. Make I just continue that audio wey I dey play am. Now bear with me 1 second. Oh, I no know today I put this audio. Now bear with me 1 second, make I play that audio for Sako yi come. How wey the fighters dem dey vex with Sako Ikome. Yeah, house, good morning for everybody for house. E be a long time I never give no voice inside the house because of the way things dem dey go. Yes, I don hear the government, e don talk say La République people, e know about our fighters. Dem dey for Bui. Yes, dem fit know whether dem be alive or not alive. All dem, dem be of late. Dem don kill all dem and their grave dey. Dem dey bury dem for there. La République no meet one of those people. One. I dey vex with the interim government. Why? Because I be dey inside some group, The Lord Is Our Helper. People be dey dey plenty. Dem be talk make dem kill those guys dem. People be dey dey plenty, say make dem kill those guys dem. Because I no dey follow money for interim government. Dem no fit pay me. Dem no fit do no nothing for me. But my work dey na for free the land. And make we know say this fight no be for Six Mile property. No be for go seize palace. No be all man heart dey for this fight. Some man dey glad for go enter this fight because e don get problem with some man for seize property, seize palace. The way thing dey happen for Lebialem, e be na good thing? I don see fighter don start call theirself king, this field marshal. So na some thing dem dey for wuna get, the interim government get for see am, give advice, but dem no give advice. Dem dey instead appreciate all those kind thing dem. Why? So I dey give the voice na say make e enter their ear dem back. The very work wey I be talk say make Chris Anu no dey waka dey lie. Make e no dey waka dey lie because e dey promote e brother for media fight. If e brother be don work like how we dey work, e better say we dey work our own. Facebook dey show am. Which one of e own Facebook don show am? Na e dey promote e brother. Army dem enter 500, don kill 300. Like na e for dey supply we gun. E no for dey ask gun for buy am for we. E no for dey ask gun for we. The very brother don, before these guys dem wan go get that shop for Bui, the very brother don command gun from dem. The audio dey, I no fit ever move the audio now. Na last time be time. The audio dey, I no fit move the audio now. E dey ask for gun. If the brother do harvesting, wuna go see am say that harvesting no ever comot for Facebook. Wuna take note wetin I dey try for tell wuna. I dey talk like one of the highest fighter, na military dey post my action dem for town. Dem don get for dey advise this fighter dem. Make dem come as one. Make dem forget say dem dey get their quarry for that side. So, but I dey laugh na some the commander for down here. Some man just call yi say, go destroy me this ADF dem. Go do so. Wetin that very ADF dem don do am? That very Bui. That very good people wey come for dey, Bui never do 1%. If e say flop 1%, if e compare with anything dem don do am. Na how many general dem kill am? Na how many serious fighter dem kill am? Kill even my own four pikin dem. Carry their back dem go give am for their family back for Banso. Make dem cry their die. We no dey fight the fight, this man is SOCADEF, this man is ADF, this man is IG. We dey fight this fight as one. But I don discover something say, I don see say when man get problem with man, e dey condemn all thing concerning him. And the foolish fighter for ground here, e dey still hear for the interim government say go kill this man. I dey laugh na the fighter dem because dem do am the way we dey unite, one man no fit fight that fight. We for ground here, if some come do that again, we go comot now, go for yi. Just this problem, e don make am now, all side e dey get problem. The cause of wetin? The cause of the interim government. I dey talk like the fighter, the weakness, everything wey dey go on down here. Yes. Because I don suffer for bush. The interim government people, their family dem dey very well. But my own dey dey suffer. Dey chop fine. We dey suffer for the ghost town. Which day dem don shidon for diaspora say Monday na the day of lock ghost town, make dem shidon too for their ghost town? But dem dey just shidon, just create their own lockdown without informing we for down here. Na we know the strain for down here. Do their own decision without informing we. E no clear. My complaint dem that I dey get, I want am make the thing e reach direct line for the interim government, make dem hear. And then wuna stop that thing. A man go just shidon, army don come, I don kill 500. Which one gun e pick for dem? How e do know say e don kill 500? I dey put na sense for my head. I no wan put the sense plenty. Then the officer, I get problem with that fighter. I no get problem. I just know say all we be freedom fighter. Becoming man, I want to say man e dey catch any fighter, say e be SOCADEF, e be SDA, e be ADF. You know say na person e no dey waka. Na man e just remain only for hold for a place. Na dem dey do that kind thing dem. So, make I put this one make wuna dey hear. Yes, make dem advise. Make man no dey lie. The last lie be lie before me sotey I talk inside group. For dey be touch some people their heart. We no fit get problem for seaport. 180 soldier come for dey. You this very fighter, you talk say dem come for your place 500, don kill 300. Na 180 become all known, all side be know. How dem be come? Because dem want transfer seaport to Swiss government. So France military dem be come, and the end na early for dey. No one dem no come Yaoundé. Dem go back. Man don already make a audio send am for outside, how dem come enter 500 for a place, don kill 300. But the people come in number, 180 remain only for Douala, go back. So we no dey for all those kind lie. Wuna tell the interim government say make dem no ask that question, like e go make my belle go bite. Make dem no try talk say na La République government go know. Na interim government know about all that people that die for Bui. Na so make I talk, make dem hear. Yes, na dem know. Yes, because dem no fit claim as a Secretary Chris Anu no fit dey promote yi brother for media. E never do one thing. If those guys dem wey dem hold dem for Bui so don do am one, e never do, I say one third, one third, e never do am. Wuna don see which of e work? Which of e work wey wuna don see am for even Facebook? Apart of say dem carry thing dem Boko Haram do am for that side, na dey see am, dem dey bring am back for video, show am say na Field Marshal don do am. Make dem stop that nonsense. If we fight the fight and media fight, like the work for don finish. Sometime dey when Secretary Chris Anu, Yi be dey announce say dem don release some of those people. Dem don release some of those people. I just laugh. I talk back inside the house, that Lord is our shepherd. The Lord is our helper. Dem move me inside the group. I be forced to change my number, make dem no put me back inside the group. Because I don already see bad people inside the group. My four pikin dem be dey there. Dem pikin go coincidentally say e happen na say dem meet up na one day, we all for road dem dey go. But dem say make dem kill dem. I talk all kind things, some man tell me say I be ADF. I just laugh. Na why that I comot inside that group. But Ambazonians, wuna don hear that one na testimonies wey comot from Sako. Yi camp, yi soldiers dem or whoever dem dey align to yi, dem don decamp. And dem don talk say dem no go dey with Sako anymore for all of the killings wey don happen for Ground Zero. I wan take time for thank wuna wey wuna don watch today. I be very grateful. And for the last hour, we don discuss. Everything go be pushed over for YouTube. Wuna go watch for Rebel TV, Ambazonia for Democracy for YouTube. Just Google Rebel TV and you go follow up exactly on wetin dey happen. And also let people dem know say I dey use na ABN TV. So Tapang Ivo dey na for ABN TV. Some people dem don find me with my name for Facebook, dem no dey see me, but just let dem know say I dey na for ABN TV. Thank you very much. Do have a wonderful, splendid evening. I wish wuna all the best, especially for Ground Zero. We will continue for promote human rights, for respect democracy, for enforce the rule of law, and for make sure say Ambazonia be on the grounds of the international law. Thank you very much. Do have a nice day. Bye-bye.